Bagus adalah keimanan kepada Allah, saq kedue ketakwaan pelungguh sami tiang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq muliakan, inggih kembali juk ajian saq biase. Sami jamaah saq muliakan, alhamdulillah. Mangkin pelungguh sami tiang hadir di taoq takaq niki, berapa tuan guru, berapa ustaz saq wah melinggih di taoq takaq niki. Niki kehadiran beliau-beliau niki adalah ie yaq jari ngeding pekiling pelungguh sami. Kadin saq solah care gawe ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih solah care gawe sembahyang. Soal kembe ulama bebase Imam Ibnu Ruslan, pasengan. Lamun dipelih di dalam kitab Matan Zubad. Ie beliau bebase, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Senugaq dengan saq beramal, senugaq dengan saq sembahyang, senugaq dengan saq gawe ibadah, laguq ndeq naraq dasar ilmu, sekedar ibadah nirut-nirutan, berarti ibadah amaliyah niki mardudatun, ditolak, la tuqbalu, atau tidak diterima. Nah, ie ampun tearaqan majelis-majelis taklim, majelis-majelis pengajian, niki ie totaq pade bareng besopoq, ie toq pade saling rendang, ie toq pade bajong-ajong hadir, kadin saq solah jari ibadah juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq pelih, laeq dewek sampun matur iliq pengajian masjid, Bengken, ya. Araq due model dengan sembahyang saq telaknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eng janoq kenyeken sembahyang, eng janoq kenyeken nyembah juk Allah, eng janoq kenyeken ibadah, laguq telaknat. Napi kenen telaknat niki? Temeriq. Tekemeriq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai dengan saq gawe sembahyang laguq tekemeriq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pertame, maap-maap, laeq niki sampun dewek matur. Saq pertame dengan saq tekemeriq gawe sembahyang adalah lain care gawe sujud. Berembe care gawe sujud saq tekemeriq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sujuduhu kanaumil kalbi. Sujud niki ampure, ampurayan agung ampure. Model sujud maap-maap maraq model anjing yang sedang tidur. Sujud laguq maraq model acong tedem. Berembe model dengan sujud saq maraq model acong tedem? Lamun sujud begelepak, betek niki tun taoq saq sujud. Allahu Akbar, begelepak maraq niki. Begelepak iliq sikunen sampe dateng gading imen, begelepak maraq niki. Allahu Akbar, begelepak sekali. Berarti dengan niki saq gawe sembahyang, sujuduhu kanaumil kalbi. Sujudnya seperti tidurnya seekor anjing. Ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq lamun sujud, perhatian, anggote-anggote saq araq iliq dalem sujud niki, pertame, al-jabhah, dahi. Ndeq kanggo tertutup kending niki, you know? Ndeq kanggo betutup kending niki lamun sujud, Bapak. Lamun araq dengan sujud maraq niki model songkok, ndeq sah sujud. Kembe? Lantaran ndeq pedas, ndeq kentuk, ndeq nempel kending telakar iliq taon saq sujud. Bukaan sekediq, Bapak, kadin pedas. Semenoan juaq masih inaq-inaq. Laun kadang-kadang, si alim, si solehah. Sampe-sampe lamun bejilbab, ni entah bejilbab. Alis milu tetutup siq jilbab. Orang yang sholat yang seperti itu, batalat sujuduhu, batal sujudnya. Lamun sujud batal, sembahyang masih milu batal. Nah, jari, saq anggote sujud pertame kali niki, al-jabhah, dahi. Jabhah niki khusus takhsisun liwajhillah. Sekeq-sekeq anggote awak pelungguh sami tiang berembe-rembe jabatan, berembe-rembe kemulie keagungan, tetep harus kentuk tipaq tanaq dakaq saq jari datu, dakaq jari kades, dakaq jari kadus, dakaq jari tuan guru, dakaq jari ustaz. Tetep kending niki harus tetep kentuk eleq tanaq taoq saq sujud. Ndeq nape kentuk tanaq mundin kadu sejadah kene kending. Arti, bagaimana kemulianya pelungguh sami tiang, kepala ini harus untuk merunduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ande miaq baitan, ande miaq baitan paling mulien anggota awak manusia niki, paling mulien otak, paling mulien. Ndeq sembarangan dengan bau demak otak. Ndeq sembarangan dengan bau goret otak. Lamun pelungguh sami tiang eleq Lombok, khususnya di Indonesia, secara umum dunia atau khusus Indonesia, misalnya, mun jagaq solah endes otak niki. Solah tejagaq, ndeq bau sembarangan dengan demak, kecuali tedemak siq guru, kecuali tedemak siq masyayikh, para guru-guru pelungguh sami tiang. Ngalap barokah. Kadi saq ican berkah. Lamun pelungguh sami tiang mun jagaq ndeq sembarangan dengan bani demak otak niki. Laguq tiang pelungguh sami dakaq saq mun pelihara agungan solah endes otak niki, lamun wah tame kalimat hayya 'alas shalah, wajah kepala ini akan merunduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nunduk kedua. Ie anggota sujud pertame, telakang. Saq kedue, saq kentuk tipaq tanaq saq kedue adalah dua lampak gading ime. Kentuk maraq niki. Angkaq ndeq kanggo balik laun bokong ime kadu maraq niki. Kentuk naro maraq niki. Nah, saq kentuk sekedar lampak ime. Ndeq sampe tipaq betek. Lamun tabeq, lamun sajuk niki, ie aran betek. Betek base niki. Hah? Betek. Saq aran lampak niki doang. Ie aran lampak. Berarti bareh lamun sujud pertame kentuk adalah telakar, saq kedue, kedua lampak gading ime. Saq ketelun, saq kentuk adalah kedua lutut. Jengku harus kentuk tipaq tanaq. Berembe rue naq sujud langsung nganti kentuk tanaq. Nyelingkah-lingkah maraq motor nyetinding rue. Saq terakhir adalah kedua lampak cokor. Angkaq rambut cokor niki ndeq kanggo pantung-antung. Lamun paran pantung-antung maraq niki, tekenen bae sekediq tu, kadin milu bengkok sekediq sekemampuan. Laguq lamun teteken ngemut idap rasene, berembe saq tam care mampu gaweq sembahyang. Ane sekedar kentuk doang, besilaq lamun yaq ndeq mampu neken. Laguq paling solah tekenen kadin mauq bengkok tu sekediq menghadap ke arah kiblat. Nah, jari dengan saq telaknat tecele pertame gaweq sembahyang adalah dengan-dengan saq model sujud niki ndeq bine maraq model sujud, maraq model tidurnya seekor anjing. Kedue, dengan saq telaknat gaweq sembahyang adalah ruku'uhu. Rukuq samun gaweq. Bikang beda rukuq nggih? Nah, dengan nganjeng lurus, nah, merunduk, nah, merunduk mesti araq rukuq. Paling solah basen ulama eleq dalam kitab Taqriratus Sajidah, karangan Habib Zain bin Smith. Beliau bebase paling solah adalah sekirene lurus eleq endes otak sampe dateng bungkak. Bungkak base niki. Bungkak lurus. Ie basen arwah laeq eleq niki berangsang. Sekire lamun tekuluq papan, basen beliau, lurus sekali eleq endes, eleq bungkak niki lurus. Nah, eleq mulai eleq endes otak sampe bungkak lurus sekali. Paling solah. Laguq sekurang-kurangnya rukuq adalah al-inhina. Napi kenen al-inhina? Sekedar merunduk, nunduk sekediq sekurang-kurang. Laguq lamun mampu lurus, muq sengaje sekedar nunduk sekediq, niki jari sah. Batal sembahyang. Nah, jari maraq biase normal. Laguq paling kurang al-inhina, sekedar merunduk sedikit. Nah, sehingge dengan saq tecele gaweq rukuq, gaweq sembahyang, muq rukuq eleq dalem sembahyang, ndeq rate bukung niki kance otak, otak nyentinding juk atas. Nongaq otak. Ie saq teparan aran rukuq ndeq bine maraq model bungkak unta atau punggungnya seekor onta. Wah, serioq unta ilaq. Wah, di TV. Silaq lamun kayun serioq unta, pelungguh lumbar di Batu Jangki. Araq bedoe kedue dia. Laguq unta mainan. Kedekah. Laguq iye wah ruen unta. Araq anu, araq gunung sekeq. Iliq papah, bungkak niki. Beda bungkak unta kance bungkak sampi. Lamun sampi, lurus. Lamun bembeq, lurus. Lamun unta, araq demok entu. Araq gemong, tae juk atas. Lamun bungkak menurut ilmu biologi, niki kanak saq pelajaran biologi. Laguq amun ndaq pelajaran biologi, jaq masa araq pelajaran biologi. Lamun bungkak pelajaran biologi, makhluk binatang saq teparan aran unta niki mergen bedoe bolet iliq papah bungkak untuk menyimpan minuman. Sekali doang ngenem unta, bau ndeq ngenem sebulaq. Ie taoq simpen iliq bungkak niki, ie ampoq taek bungkak sekediq. Nah, dengan saq sembahyang taek otak maraq bungkak unta, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, maraq niki silaq, praktik. Andin yaq ruku. Allahu Akbar. Taek otak. Ada gua bukan? Nah, niki teparan aran otak nyentindih. Araq meno dadang, Bapak? Hah? Araq doang. Sah mangkin. Engkah, engkah jah mangkin. Sah gawe mereka. Nggih, suang gawe mereka. Ha, ndeq kanggo mereka dadang. Lurus sekali lamun kenyeken gawe ruku, semenoan juaq pelungguh sami tiang, ie ampun yaq solah mangkin care sembahyang niki, periduq sekediq-kediq iri bawaq, tebosekan, tebukaqan, gandek, pelekok, lamun base dengan lauq. Bukaq pelekok, bukaq penginang, usah aduk terus. Tetajah berembe ruen aiq saq kanggo siq bersuci, mbin sembarangan aiq siq kanggo bersuci, berembe care istinja, berembe care wudu, apakah demak semenoq binatang batal wudu atau ndeq. Niki tetajah siq beliau. Kadin saq kembe, kadin betul-betul solah ibadah, solat ibadah pegawean sejelo semua. Jadi saq ngindang doang di atas. Ngindang, ya lupaq. Saq bawaq niki lupaq. Nah, saq bawaq niki ie teparan aran fardu ain. Ie saq paling penting niki fardu ain niki. Napi kenen fardu ain lamun base kanak kuliah, saq teparan aran kewajiban kolektif. Lamun base kanak kuliah niki. Lamun fardu kifayah teparan aran kewajiban universal atau global atau bahasa Arab bersifat am, umum. Lamun fardu ain selapuq wajib gawe sekeq-sekeq. Contoh, sembahyang. Semamen wajib sembahyang, seninen wajib sembahyang, anak wajib sembahyang, tetangge wajib sembahyang, menantu wajib sembahyang, bayi wajib sembahyang, baloq wajib sembahyang, selapuq apaq wajib sembahyang. Lamun wah waktu wajib sembahyang. Niki teparan aran fardu ain, kewajiban kolektif, semua orang wajib. Nah, kebalikan iliq fardu ain, teparan aran fardu kifayah. Lamun base kanak kuliah, kewajiban bersifat universal atau global atau am, umum, yang bisa digugurkan oleh sebagian orang. Contoh, selebung-lebung, ndeq naraq dengan tao gawe sembahyang jenazah. Selapuq, misal, aku niki misal, siq adeq molah paham. Selapuqan, seselebung-lebung, ndeq naraq dengan tao gawe sembahyang jenazah. Selapuqan. Enggaq-enggaq tao gawe, misal, sembahyang jenazah niki tiang doang. Misal niki, wajib pelungguh niki yaq lalo boyaq ke tiang ke Batu Jangkih, yaq sembahyang jenazah niki taon, kadin gugur kewajiban pelungguh. Atau andin yaq seselebung-lebung ndeq tao sembahyang jenazah, araq sekeq dengan selebung tao, misal, ustaz doang tao. Nah, dengan gawe isiq beliau sembahyang jenazah, gugur dose, gugur kewajiban dengan-dengan saq ndeq tao. dengan-dengan sami tau niki teparan aran fardu kifayah. Laguq lamun sembahyang niki selapuqan wajib. Pelungguh sami wajib, tiang wajib, selapuqan wajib, sehingge ie teparan aran kewajiban fardu ain, sehingge wajib yaq pite boyaq, yaq wikan care yaq gaweq saq teparan aran fardu ain. Kadit ndeq kembe, kadit ndeq kepusaq, kadit ndeq keliru, kadit ndeq sie-sie care gaweq sembahyang. Jelas? Nah, jari saq due baruq niki ie saq tecele. Pertame, sujud maraq model acong tedem. Saq kedue, rukuq maraq model bungkak onte. Namun mangkin pelungguh sami tiang saq sembahyang niki, pertame, keleq dewek hadir leq niki taoq. Demen araq beberapa minggu mulai pengajian ini di Yayasan Al Khairiyah, yang hadir di tengah-tengah pelungguh sami saq muq bukaq adalah kewajiban solat. Ampun wajib dengan nu gaweq sembahyang araq telu laeq niki, pertame harus Islam, beragama, saq kedue harus baligh, saq ketelun ndeq miring. Ampun wajib. Nah, demen wah wajib dengan niki gaweq sembahyang, coba perhatian diriq sendeq teman mulai gaweq sembahyang. Saq simaq perhatian diriq sendeq teman mulai gaweq sembahyang niki araq lime yang perhatian. Ie teguq solah-solah saq lime niki. Ie bentek solah-solah saq lime niki. Bontolen teguq-teguq leq semangat. Kadi ndeq kembe, kadi ndeq keliru care gaweq sembahyang. Laguq salaq sekeq doang cacat saq lime niki, mustahil yaq sah hukum gaweq sembahyang. Mustahil yaq teterimaq sembahyang niki. Ane coba dadar, ane silaq, ane mudaye andang ke tiang niki, ndeq teterimaq sembahyang, insyaallah. Ndeq? Atimu andang. Tidak terima. Nah, sehingge harus naraq saq lime niki yang pengiring gaweq sembahyang. Pertame, suci awak. Ndeq menjauq najis, ndeq menjauq hadas, ndeq menjauq kotoran. Bendang samun kadu suci. Jilbab samun kadu suci. Kiring samun kadu suci, sorban samun kadu suci, selapuq-lapuq pekakas sembahyang harus nesu suci. Sampe-sampe, mbe taoq ngaji tiang leq niki, ini beleng. Niki barang beleng. Niki daye. Araq dengan beketuan, berembe hukum sembahyang kun atas, kun masjid, laguq tepiaq jari tanaq sengketa. Atau seberembe hukum sembahyang ini tanaq sengketa, tanaq saq bermasalah. Araq masjid ie bermasalah, ie beketuan maraq niki. Nah, jari lamun bau jaq kadi saq bagus solah. Dendeq sekedar awak te doang solah, pekakas te doang solah, samun icaq genjah taoq sembahyang pun kadi saq solah. Kadi saq bagus-bagus seriri, idap kasih sembahyang. Saq kedue, mun tutup aurat solah-solah idap. Onyaq-onyaq senggitan bulu, onyaq-onyaq senggitan kenekok, onyaq-onyaq senggitan king, khusus tipaq jamaah bini. Lamun jamaah laki, jaq dakaq monyan belong, ndeq jari masalah. Dakaq ndeq besongkok, ndeq jari masalah. Kanggo bapak sembahyang ndeq naraq songkok, kanggo. Laguq paling solah jaq besongkok, besorban, kadu minyak-minyak wangian, paling solah. Laguq laun ndeq naraq songkok, ya dakaq ndeq besongkok. Laguq jamaah bini harus perhatian. Sampe-sampe ie basen almarhum, almaghfur lahu, Allah yarham, Tuan Guru Haji Ahmad Syukran Sisiq Pringgerati. Kebetulan beliau rutin buka pengajian di Masjid Al-Mukarram Ayahanda Tuan Guru Haji Ma'rif Ma'mun di Ranca Darek. Beliau laeq buka pengajian leq Batu Jati kurang lebih 3 tahunan, kurang lebih. Ie samun jelasan siq beliau care dengan nine kadu. Napi aran? Mukenah. Care dengan nine kadu mukenah. Laun araq base beliau kadu mukenah tu tan pincuk isiq jarum pentul ini semenek. Belum monya base beliau. Araq paling parah malik isiq alim lalu tadah base beliau. Tangkoh tutup. Niki pun masih ndeq sah sembahyang base beliau. Mun tutup maraq niki. Sampe jelamer tutup setoeq. Nah, berembe care saq solah base beliau? Nah, maraq niki. Awak sangkot. Nah, ie base beliau leq niki. Tiang, beliau tok nerimaq tiang. Ndeq wah dia buka ini, anu dia, ilmu tolaah. Laguq iwah beliau ni. Saya siapa yang tidak mengakui beliau? Dia niki sering balik lagi hadir. Nah, beliau niki luar biasa. Selalu mensinkronkan mun pepadaq antara hukum fikih dan hukum tasawuf. Niki beliau. Termasuk lain beliau bebase, dendeq sekali-kali jamaah laki base, sampai mangkin ndeq araq bani lawang. Ndeq kuah kita tiang lima di bidang ini. Dendeq sekali-kali lamun kotor kir, lamun kotor selene dalem, base beliau, membuka eleq masjid, mengkompon, mengkulu eleq. Eleq jelok, eleq, dendeq nak jelok aneh. Eleq sangkol eleq masjid tuah aneh. Eleq pojok, taoq selat-selat taoq tu. Ndeq kanggo menurut fikih base beliau. Menurut tasawuf ndeq kanggo. Tesiliq isi masjid base beliau. Niki beliau membacakan ibarat di dalam kitab takhsis. Berjaga ruan kitab takhsis niki kan di bawah kita. Oh, iya base beliau. Saq masih tepraktekan sampai mangkin di Batu Jangkih adalah beliau bebase, base ulama, beliau nukil dari ungkapan ulama, sai-sai dengan saq jeroko takbiratul ihram imam, maka sama pahalanya dengan haji dan umrah. Berembe niki? Demen wah, Allahu Akbar. Bar basen imam, langsung Allahu Akbar makmum. Dendeq saq belehaq-lehaq juluq. Dendeq selapuq apaq gedit. Allahu Akbar. Ini imam apa mulai? Wah mulai baca Fatihah imam. Masih bekerem-kerem itu murid. Ah, genit penuh. Genit akbuk. Selapuq apaq genit. Genit kelele. Genit lengke. Genit selapuq apaq ngao kedoang. Abian aru tutuq petihe imam. Yang pun mulai takbir ni, Allahu Akbar. Ini hukumnya makruh, bahasa muda. Angkaq yang pun seliq imam sembahyang. Daus. Mandi deh solah-solah. Bersih awak niki solah-solah. Nah, jari sai-sai dengan tao jerokot takbiratul ihram imam, demen wah Allahu Akbar. Bar basen imam, Allah, langsung terjawab siq pelungguh sami tiang. Maka pahalanya adalah sama seperti keutamaan pahala orang yang melakukan haji dan umrah. Laguq dendeq bepekayunan. Oh, menuju telu kali kuah jerokot takbir imam, telu kali kuah haji, telu kali kuah umrah tinggi. Lamun araq kepeng benah, silaq lumbar haji bareng-bareng. Mudah-mudahan pulih sampai Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Nah, jari nikilah. Tiang pelungguh sami kadang jari senamian saq dewek hormati dait muliakan. Perlu sekali pelungguh sami tiang saq hadir leq taoq takaq niki, kadin solah sembahyang. Sucian awak, tutup aurat solah-solah, nganjeng lurus, jadi bengkok-bengkok, nganjeng lurus. Pandangan paling solah, ke mana pandangan ini melihat? Maudhu'us sujud. Embe saq tipaq yaq sujud bareh, ie tipaq. Kata penentang niki nyeli. Dendeq kasaq-kasaq macam mandang, niduk-niduk. Allahu Akbar. Laguq andin yaq araq ndeq batal sembahyang. Ndeq batal. Selame ndeq begeser dade milik menghadap kiblat. Lamun penyarupan ndeq doang. Allahu Akbar. Nangis anak niki muri. Demam. Pokok ndeq begeser dade menghadap kiblat. Laguq lamun nangis anak entu muri, Allahu Akbar. Kuni nangis muri. Oh. Umbak. Alhamdulillahirabbil. Mungkin saya ngamah sah sembahyang soalnya berdengak. Nggih. Demam kanggo, demam. Nani am sujud, anak entu te, aran ndeq anak kote. Nggih, ndaraq denger. Laguq lamun semame megurem sembahyang, nggih. Temkelek. Maksudnya, tebudi siq semame. Laguq andin yaq sembahyang, nyengke menganjeng. Aran ndeq kanak. Dateng kanak, pro, unin tintuq kanak ni begelaq ini dulu. Mungkin lah anak sujud, sendimam sujud, demam. Demam turun sujud, demam. Pindah. Allahu Akbar. Kanggo. Selah, kedai maq pindah sujud, misal ni ba. Ya kanak, kita minta. Dalam sujud. Hanya batal sembahyang. Ai urus sujud ngandang lauq, ngandang daye. Demaq, kanak niki lamun ndeq araq tipaq miaq sujud tu demaq, angkat. Tedoq laguq. Ini nyeraos. Allah. Ini dulu anak ini. Mamaq sujud dulu, Ji. Diam, diam, anak, Ji. Mamaq sujud, Ji. Lain, bapak tak sembahyang. Angkat, solah-solah angkat, duduk, sujud. Niki kanggo lamun kanak. Laguq lamun semame. Daraq kemengan lamun semame, ya. Niki am sujud semame tu. Kepok. Kepok, langsung. Ai, nyuruh-nyuruh, gure-gure senine sembahyang. Nah, lamun semame jaq, segera nanti mikirkan. Nah, niki nggih. Nah, jadi lurus, nganjeng lurus, dendeq ure-ure, dendeq momo-momo, dendeq saq kecengaq-kecengaq. Laguq lamun miaq nyeriuq, nyeriuq kanan, nyeriuq kiri, nyeriuq atas, kanggo doang. Mbe-mbe andang penenteng niki kanggo. Laguq ie ngebeng telang fokus leq dalem. Allahu Akbar. Masa bapak. Baoq tu. Ye udah pikiran. Allahu Akbar. Cewek liwat ni. Macem doang. Kembe macem andang. Laguq searah dengan khusyuk memang apa sesengke je sengke. Dendeqne sekedar macem-macem andang. Bawaq doang andang. Araq sejadah gambar masjid. Bawaq andang. Allah. Kepuliku, wah, mati dulu. Searah dengan sengke sulit khusyuk jaq memang sulit doang. Sulit doang. Araq doang unin. Araq doang unin tenang. Nepek berangkat. Tepek kanggo. Allah Akbar. Untuk berangkat tu, laguq ini nepek anak detik. Ketimbang ya, apa ni parah? DBD, demam berdarah, detik, kembali detik. Nah, detik. Saq ndeq kanggo adalah nepek berangkat nyengkeng kecur. Allah. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. No jadi kaganggu. Nah, sembahyang maraq dengan tepuk pramuka. Lamun sekedar letiken, kanggo. Coleten, kanggo. Nah, lamun nepuk, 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 niki pun ndak boleh. Sehingga pade maraq dengan merkok. Lamun sediah bapak-bapak niki. Tuwe sini sujud begenggem. Baik, sembahyang. Bareh nike sembahyang sediah. Ih, ime ni. Pemberetok doang. Lo anu ni, apa namanya? Belum. King, ni dah, nyekel jukut. Lu jadikan aran dengan sembahyang, ye aran olahraga. Ayo rokok-rokok. Nah, kecuali saq ndeq sengaje rokok. Lamun saq sengaje terkesan laib, basen ulama. Napi kene laib niki? Bejorak. Napi pun juaq pegawean di dalam sembahyang, kalau mengesankan kepada laibun, bermain, bejorak-jorak, batal sembahyang. Jadi dia bejorak-jorak. Penganten-nganten, senine semame, laun bejorak, senine sembahyang. Bapak inaq-inaq saq wah lain-lain jari penganten, dendeq bejorak, bareng bejorak selesai sembahyang. Kanak-kanak saq sekolah, mondok, dendeq bejorak, bareng selesai sembahyang. Laguq ite demen jari kanak pondok, kance kanak pondok bejorak sembahyang. Bejorak-jorak duit dengan ini. Ndeq sekedar kanak pondok doang, dengan toaq. Dengan toaq, ih, ada mas, pengaq ke dia. Mencocok duit dengan. Ya Allah, ya Allah. Mbe taoq paling pikiran. Lamun kanak pondok, lain gaye niki. Pengalaman ke tiang, 9 taun ke tiang bekerbung. Galeng tadi. Demem sujud. Lamaan galeng ini selapuq. Kan tao, lebih tukul tahiyat, meni kan tukul tahiyat. Galeng ini bawah. Bareh sujud, sorban niki tantu. Lauq andang sembahyang. La ilaha illallah. Nah, makanya perhatikan perkara yang harus dipersiapkan di dalam sholat. Nganjeng lurus-lurus. Lamun penentang maneh niki saq kene andang maneh kanggo doang. Bain kanggo masih. Berembe lamun kadang ndeqman besunat. Sekedar bedemak doang, nyegah sembahyang, ndeq batal sembahyang. Lamun sekedar bekentuk doang. Laguq lamun sampai naq taek ngampung kanak niku, batal sembahyang. Sampai tukul ini iwaq minyak. Laguq lamun sekedar bersentuhan doang, tidak sampai membatalkan. Kayak pun aruan dan nyunat bije. Lamun saq ndeqman besunat. Lamun nine jaq, kedoaq nine jaq dengan Islam besunat nine. Araq masih dengan nine besunat, laguq ndeq besunat nine parah, lamun dengan nine nine besuci, nine parah. Lamun bahasa Batu Jangkih, besuci. Itu Batu Jangkih. Nah, saq selanjut, basen ulama adalah dengan tutup aurat, nganjeng eleq taoq takaq saq solah, wal ilm bidukhulil waqti, mengetahui masuknya waktu. Mangkin niki wah tentu waktu, niki, ya. Kata lebih sekediq doang. Untuk mencari waktu niki, pertama, cari waktu bil adzan, dengan ada orang azan, dengan ngebang. Nah, dengan ngebang niki kesunahan dengan saq ngebang niki dengan-dengan saq bagus suaranya. Sunah niki. Laeq zaman Nabi jadi tukang bang sai? Bilal bin Rabah. Suaranya Bilal bin Rabah, masya Allah, luar biasa. Ndeq kadu corong, ndeq kadu pengeras suara. Ie basen guru gerek niki, sampai 15 kilometer tembus. Eleq niki sampai dari Timbu Sisuq tembus suara. Si keras suara di Bilal bin Rabah. Suaranya bagus, keimanannya mantap. Tetapi wajahnya Bilal bulan. Bereng. Dakaq saq bereng, laguq orang itu mulia di hadapan Allah. Kan ndeq nilai batur ini penampilan doang, ya. Ndeq nilai ini fisik doang. Dinggiq berun ke toko. Laguq pegawean, maraq pegawean jero wayah, lalu pelagak manuk gawe, lalu ngocek manuk. Sopoq ie dikelepas-lepas, lamun zikir, ngeleser lagi. Tasbih, zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lemaq-lemaq aru, lalu ngeliat tumpaq gajah batur gawe. Lalu zikir, la. Nah, jadi pelungguh sami tiang lamun sembahyang niki mengetahui masuknya waktu. Tidak ada orang azan, cari HP, jam. Cari di jam, waktu. Ndak ada jam tu tengah bangket, dah boyaq langan jelo. Gampang mencari waktu dari matahari. Lamun waktu Zohor yang boyaq, pelokeq kayu sekeq, penganjeng. Lamun ndeqman araq lengon, ndeqman araq bayangan, ie teparan aran waktul istiwa, waktu muteng. Ie base niki muteng, toneng, tengah-tengah tao jelo. Waktul istiwa. Nah, tengah-tengah tao jelo. Nah, deme luah araq bayangan sekediq, berarti wah lampaq jelo. Zawalu syams, ai milu syams an wasatis sama. Deme lampaq doang sekediq jelo di tengah-tengah langit, lampaq juk bat sekediq, ie teparan aran waktul zawal, tergelincirnya matahari. Berarti wajib masuk sudah waktunya sholat zuhur. Ndeq naraq jelo, okep, mendung. Bil ijtihad, keyakinan. Makanya ulama usul fikih mengatakan, "Al-yaqinu la yuzalu bisyak." Keyakinan itu tidak bisa dihilangkan dengan keragu-raguan. Yakin wah meni de perase jaq tame wah sembahyang. Deme maraq sembahyang, yakin wah tame waktu Zohor ni. Sembahyang, Allahu Akbar. Deme, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Langsung dengan ngebang, "Allahu Akbar." Berarti baru kita sembahyang di mana tame? Berembe hukum sembahyang? Sahhat sholatuhu. Sah hukum sholatnya. Laguq lamun araq dengan sembahyang, ragu. Tame atau ndeq waktu ni, tame atau ndeq? Ragu-ragu, syak. Keragu-raguan, was-was. Ah, deme dengan sembahyang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ragu-ragu. Tetu tentang waktu, wah, tetu tentang waktu dengan wah membaca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti wah harus tame waktu. Batalat sholatuhu. Batal sholatnya. Dakaq wah tetu tame waktu. Kenapa? Karena dia ragu di dalam sholat. Yakin. Wah, tentang waktu. Saq terakhir. Yang perlu persiapan seleq mulai sembahyang saq terakhir niki, istiqbalul qiblati, menghadap kiblat. Onyaq-onyaq menghadap kiblat bagus-bagus. Makanya menghadap kiblat niki pekasoh diriq ngadang bat sendeqman tebalik awak lemaq ngadang bat. Piran yaq tebalik awak ngadang bat, lemaq dene tuah tepelunjuran awak eleq dalem liang lahat. Ie tebalik. Namun nani leq mangkin pekasoh, pebiasaq diriq ngadang bat istiqbalul kiblah. Napi pun juaq yang gaweq tesunahan ngadang bat. Laguq mangkin tiang yaq ngaji ngadang bat, musai pengaji ape? Pelungguh ngadang bat, pulih pahale tiang jari malu. Kembeq ndeq ngadang bat? Napi pun juaq pegawean tesunahan ngadang bat, kecuali meleq nai. Lamun nai jaq, ndeq ngadang bat. Makruh. Mbe taoqn makruh? Fis sahra, di tanah yang lapang. Napi ni, Pak? Bangket, lendang. Kesereng, sakit tiang. Tuh, nyengkeh tukul tuh. Ngadang bat, no jaq hukumnya makruh. Ngadang timbuq, no masih hukumnya makruh. Laguq lamun wah WC, lamun wah kloset, ngadang bat atau ngadang timbuq, ndeq paye yaq sedah, no jaq hukumnya boleh. Karena itu sudah merupakan disediakan tempat untuk buang hajat atau buang kotoran. Nah, jari pekasoh leq mangkin. Mesare masinaq, lamun yaq miring, tesunahan miring ngadang bat, miring ngadang bat. Sunah dengan tedem mesare, endes otak leq daye, cokor nae leq lauq, ngepoq miring ngadang bat. Niki tesunahan. Atau lamun ndeq, endes otak leq timuq, cokor nae leq daye, tesunahan masih niki. Atau laguq mbe-mbe silaqne, laguq adeq yaq peridu-ridu pahale sunah. Jari niki, hadirin kadang jari sami jamaah masjid muliakan, persiapan diri sebelum pelungguh sami tiang untuk melakukan ibadah akan menjadi bekal pelungguh sami tiang untuk pulang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang diberikan kesehatan, keafiatan. Mudah-mudahan keluarga jari saq pegawean ini bakat mbe pun juaq taoq pegawean, kadi diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sangut ibadah, sangut irup di atas dunia, bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Surat dewek kurang berkenan leq angen pelungguh sami, kadi sekali dewek telungsur agung-agung ampure. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa kembali. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Cakep. Terus, kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Buah duku, buah durian, buah belimbing, buah kedondong, itulah nama buah-buahan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.